Tatu tapo yatu ile tua ni Taeao faitawina sina waenga fio ngale tua via tuyo to ya Yova awai le oia awai fa vaulava lona lofa ye fa pe atu lava Israelu e fa vaulava lona lofa ye fa pe atu fo ya ingo Arona e fa vaulava lona lofa ye fa pe atu lava ila tu o e matata ya Yova e fa vaulava lona lofa o por fam talanga de tuspia o tavita ia ile Taeao vema au fa filoa fa talofa ya fa mai ile Taeao fa nungri le se fu mo ia mo se fu le au e to fa mo tanto moi e ngate vivi ile ai go Israelu vivi ile ai go Arona ai o fa na wo le tu o e matata ia e fa I fu le Taeao ia mo fa fo ile vi inga lo tanto matai ile o pore a fionga le tua ia tatu ta watu ile lofo le tua le Taeao tatu ta watu fo ile afia filo no fa mahoni to fa mo tatu moyo tatu mwenga ia sa tatu moyo ia pe tatu tangatu wo fioti ale lofo male le yo le tua de uma fuai o fo popo le Taeao fa tuina le sifu mo tatu wala ele leo fa ta lofo fa le tuai malu fa mata fio na ruenga wao fataro fati tita wao tatu ngaruenga chunga pas wili pap mai se fali tu ya tiana mole no falo ile tua tonuale nganga ia o lo fa popo pele sifu mola yo la tului ia awale tite inga ngaruenga le tua fa malo tau fa malo au na ile tua mato talo ia fa fulo ile tua lo sifu wale tite ingora na kwema fatalo fat foi le auto stusi le falitua mai ainga te wolo le falitua mai fa now ia mai so te tanga ru mai fia ta mama ro malo es foi o falitua malo malo ia ta ma fo tu foi comité wa lavo yo no mo tele so lavo yo no mo wait ia fa feria tu le lo fo le tu le Taeao lava I America si pa ia Samoa fe lava se me lo ia ile nga wenga le tua o forofat fata lo fatu le lo fo le tua inga te fo ile fa fria tu le tantu ai ngo mo pe ava no fa mo longo ia mo mawena ia le Taeao mo lo tua fiafi o lava sa pati lo mo le ya penga te failan I o forofat I lo fa fo mo tantu fa longo puno mai o tua fa ia tantu talo matu tamai o le langi ia la o fio le Taeao fa ftai lo lofa mo wang le fa popo mai ne ia so faita win o se fu mo matu wola ai matu te le ta apeatu tiu te mga ruenga ne ia so mo bona matu wa fiatu mo le atu le ngang fa ftai mo fa malo I la o fio ali la o to singa matu fa longo fo lo fio ngalo le Taeao le mate ina ile se fumo matu ola famira la tu fa fonga mo matu fa long le lo tu spaia lo ono tu la ona se fu le lo la swa fa Yesu ole mavana au tu ine amen le tu o tato masina le lo Taeao fa na solongo le Taeao ne tu sanga masina lo na fa perila usanga luo le tu o le masina o Yesu Keriso o le Mesia o Yesu Keriso o le Mesia ale o tu le yaso fa utuina o tato o li faola o Yesu Keriso ale o tu le Taeao nei fa utuina o ia lofa mai ina ia le fano se tas e fa tua ia te ole o tu na le Taeao nei fa mai wa ia lofa mai ina ia le fano setas e fa tua ia tia mai le mo tu le Leoleo Taeao ne mau masani ai lona si fia ya le tolo no fa kosumo le ono wa fa pe lava no la fa mai o le tua ile na langi o ia mai lo na tali I pele totas ina ia le fano setas e fa tua ia tia ai mo ia le ola e fa va upu Yesu o le lofo le tua mai le ofi au le sili le utua le Leoleo Taeao no fa utuina fa tua ia Yesu Keriso
ona o Yesu e te orai SISDAC fa'atuatua ia Yesu ona o ia e te orai e te leo le sirotu e te leo le si faifeau e te leo le telo ni mewa ia te oi e ona o Yesu e whaorenai ma fuanga e whaautuinai le nei leo leo Taeao ni Taeao o le lofo Yesu ia ina ia le whano se tas e whaatuatua ia te ia e whamere lau tua le whiau Taeao ni SISDAC whaatuatua o leo whaatuatua mai o le whaatuatua o le whaangolango le meu whaamoe moi ai o le mautinoa i mera waia e te whaatuatua ia Yesu Christo e whaitau tu se Isaia e maalea le tangata e whaatuatua le tangata e whaamanuia le atua i le tangata e whaile atua mo na whaatuatuanga ma whangana e whaautua i whai mai whaatuatua ia Yesu Christo wana o Yesu e te orai mai leo o Fesili talaina ele Leoleo Taeao ni o ai na rofa mai a o ai e rofa iai ai na whaatino ina le arofa silo na wha o le ase mana onga o le arofa sili e tala ina ele mau au tūre Taeao nei whai mai o ai na rofa mai a o ai foi e arofa iai ai fe whaamata na whaatino ina le arofa wai tele teimi e tautala i le tangata tautala inga ngana angelu ai le haise arofa whaatusa i le tuspoi o su me palo tangtang o re tatu wa lofa ta o le upu mo le ngutu a le hamio mo le whaamaoni le whai mai le fsilo na tolu pe whaamata na whaatino ina le lofa a whai mai fsilo na wha o le ala se mana onga o le arofa mai le vaenga mua le leo Taeao nei o ai na alofa mai o se lotu na alofa mai o lau whai au na alofa mai te arosu i for Taeao nei o ai na alofa mai a whai manetai o Yesu Keriso o i o le whaola le ele mau au tū whai mai a wau whapea lava no alofa mai o le tua le larolang ui au mailo nā tani i pele ai tō tasi ina ia o le mana onga pito no tasi le lang ina ia le whano o ai na alofa mai e le aise tasi na alofa mai o Yesu Keriso aisa la o i o le whaola ai whai tau no renga whaso lua whai mai e le aise si ngoe laro lane e mawhai o na whaola ina i tātou na o le suafo Yesu whangana e tātou te Leoleo le sirotu e te Leoleo se tofi e te Leoleo se whaiwhau e te Leoleo ia Yesu o na o Yesu e te orai whai tau ia le su whawhau koe ono mau masani ai o au nei o le ala o pumoni ma le ola e le alu atu lava se tasi le atua tama pe a le ui a Yesu le o pumoni pe a le ui a Yesu le ola mai le i bumoia ne lima su tasi su lua mai o le wa ia te ia le alo le atua wa ia te ia le ola e whaavau a o le o ia te ia Yesu e le o ia te ia le ola e whaavau ma whangana whamai le vaenga i ane spulu na whaupo spulu mai le opo Yesu o ngau i reisi si me sau wai na le sau e fasi ma whaamatia a whamai Yesu na o sau ni o tau mo le ola le te sui fua mai le Taeao ma le Taeao le ola lea e te ngai yoi ai ai atoa ma le ola atari le ola atari o le ola e whaoau le na whai mai ere vaenga lona lua le no Taeao a o ai e alofa iai alofa mai o Yesu Keriso na alofa mai le whai mai ina ia le whano se tas e whaatuatua ia te ia le ki le mau o tua le ne Taeao ai whai mai le vaenga lona lua a o ai e alofa iai langa leo tangata uma tangata le langi e whai mai a na o e whaatuatua mausi o si tai ia Yesu o ai e rofa ai Yesu e le rofa uma i tangata le lalo langi e leo tangata uma fo i tangata Yesu e iei tangata whapitoa le langi le whai mai ai na o e whaatuatua mausi o si tai ia Yesu whai mai le ane momosu lofa mai o i lato uma na ta lia ma whaatuatua i lona suafa na te avatu iei le manuia le ane manuia a vea i lato uma whanau wa le atua na to uma taria Yesu Keriso e me whaola o lato soifua moranga na to uma e whaatuatua ia Yesu po le ola po le oti e tani tonu ia Yesu mele na te ave ele manuia le ane manuia whapitoa a vea i tātou ma whanau o le atua ma reko suono mai o le tangata e whaatuatua ma papatisoina e whaoleina a tangata e le whaatuatua ia Yesu whai mai i whaasaraina le lai whai mai ele vaenga lona lua le lo Taeao o ai e lofa iai ai whai mai le opo Yesu e ave na o tangata o e whaatuatua ma usi usi tai
mamuri e foi ron fina ngalo ya su fit foi poiva ta talo fa pitoa Yesu mo lana fa na ino umar tong yola Yesu fa mai la rolangi fa mai fa talanga eu po Yesu o tele ta talo la mo le rolangi ai o te ta talo fa pitoa mo ina to na e fo ina mai ya cha o ina to o ta ngata lava ya to te fisili for Taeao ne SISDAC pe fa mato o sta ngata le tua wai tele tangata fa mai o io le tali ma le fino le tua ai le fia me fina ngalo le tua ar talo fa pitoa Yesu lo tamai ye fa poinga ila tua o pomoni talo fa pitoa Yesu fa mai ia o talo mo la fana na e fo ina mai ata fa mai le pero lima fa poiva fa mai wa ve Yesu matupunga i Leoleo e fa va ia ila to umma e SISDAC ia tia le fa mai vai ngalo na lua o ai e rofa ia e lofa fa pitoa Yesu na o e o SISDAC i muri e fa ia me fina ngalo ai talo fa pitoa Yesu mo lana fana o ila to na fo ina mai me vai ngalo to lo Taeao ai na fa tino ina le lofa pere na fa tino ina me le vai nga le ta ioi sa fa tino ina ele na upu ele na o fa matalanga ana matua sila mole la ina I mafai ona le fano se tasi fa tu ia te le foi mai vai ngron to ai na fa tino ina wai tele te mi te talo no le fa tino ale fa tino na o upu ma fa matalanga na o upu ma ngutu ale se fa tino e mai mo te ai ha Yesu ma le rofo Yesu na fa tino ina ai foi mai le upu yoi na fa tino ina me ro mai lima van mariva a wa fa ali tenno mai le tua ro na lava lofa ya te tato ina o maliu ke riso masui o tato au tato wanga salapea na fa tino le lofo Yesu isa langa e lofa Yesu ya te o ma e lofa Yesu lo ainga le na fa ali tino ai na fa ali tino le perfeito fa mtanga tu spaia tu suro mai lima va momoa wa ta wa mi to wine tato fa tua o leo tato le lei mo le tua e le o le lotu e le o le tofi e le o lo la fiao e le o me se fuanga le ai ono le tatu o le o Yesu Cristo na fatino ina I fa mate se Filipe lua lima malvalu ia ia te o tou foi le lava manat sa ia ke riso Yesu le lava manat o Yesu Cristo fa mai na winga fa tasi male tua o io le alo le tua o io le alo belle totas o io le ainga tua fa mai e le manatu Yesu o se mea faoa ina ia tusa lava o ia male tua a fa mai foi po fitu a o fa maulalo o ia te ira fa maulalo Yesu ia te ira loto maulalo le tio fa mai fa tenanga te spia mui loto maulalo e o ina to le manu le lani me tu sei e no for me maulunga mar sisides a te sawa lalo Yesu ma fe wa I martangata loto maulalo le fa mai fa po fitu o fa maulalo Yesu ia te ira ua winga o ia fa tasi mar polonga ua fai o ia fa pei o se tangata polonga o tangata reanga tangata e ave umai te au ma mea umai tono ainga aia foi mai Yesu e le manatu o ia se alo le tua ai ua ia fa maulalo o ia te ia ua fa pei e o ia se polonga ua fai foi o ia e pei o se tangata mai foi pevara na I lo foi o ia ua tino ma tangata ua fa maulalo e ia te ia wana ana o ina maliu o le maliu le sa tauro e lofo Yesu ia te o ma o SISDAC aisa e lo lotu na maliu mo oi e leo le foi au e leo me pele so I fuanga nei tele te me te alu ngalo le tua tele te me te alu pule a oi molau Matagaluega le tua ai fia nofo ai fia sau ai fia tafao ai fia sau foi to so ton ai Yesu foi mai na hi ua ina ana lava se o ina maliu le sa tauro le foi mai fam telanga tispoia le fatinonga le lofa le se lima su tolu fitu male sfolo foi mai a ua manu o io no ata tou sori tu na fono fatinonga le lofa ua momo io no ata tou a mirea o le awa inga file mu waita tou sai lunga le o na fa lava fo ua tatou malolo ai na fatino le rofo Yesu I ane na fatino o na manua o momo e le ngate le fa mai ona fa lava
se yo o le maliu le sa tau le pare tui lo na le foi mai foi pa fit na fa sa wa ino ia sa tinga hina foi o ia ai le tau tala mai e pe o tamai ma moe o ta ina ia fasia e pe o ma moe foi luma e sene lona fulu o fa longo ia ai foi o le tau tala mai na fa sa wa ina tinga ina o poleanga feanu fepo se yo o la na fa sa tau ai le ai se o poetasi na ngana ai se o le fa ti nongo le lofa woe na na lofa me le foi paspo na fina ngalo yo e tu mo mambo ya te ia ai se o ia fa ti nga ino ia pe a foi na te foi se tau langa mo ngasal ona i lo le e ia o lana fa nau e fa le va ino nas o le fina ngalo foi iova e manuia le ia te ia ai se ana mali wo Yesu oi ai se ana oti ai se ana fa sa tau ai se ana tu mo mambo ai se ana fa ti nga ina fa mai o lona fina ngalo ia i lo le lana fa nau na maliu Yesu ia i lo le lana fa nau o lana fa nau o e buri e feia me fina ngalo ai e fa me fa tana feia o le fina ngalo foi iova e manuia lea ia te ia mai le vai na muli le Taeao o le ase mana onga o le alofa le ase mana onga o le mana onga o le alofa le ia le whanu ai mau le ola e whawahau le ia le mau o tū le Taeao nei a wau whapea lava no lofa mai o le atua le lalang o ia umai luna ta i pele to tas o le mana onga pito tasi le langi woi ina ia le whanu oi malo ainga ai ia mau le ola e whawahau le ase mana onga o le alofa o mo te salo ni lima iwa fa pasmo a wai le to fia i tatu e le atua i le to sa ai ia mau le ola o lo tatu o li o Yesu Christ o le na maliu e sui ai tatu ina ia tatu wala fa atasi mai ia pe tatu te matahala pe tatu te momoe o le tofi o le to sa le atua na faia mo satani mana a le tofi mo oe le langi mo le ola e fa na saunia Yesu e fa mai Yesu o te alu ai o te toe sau e sa me sau Yesu e sau si tia lana whanau o e muli e whaelo na fina ngalo e sa ana mali o Yesu ma toe tu ma fio e Yesu le langi toe lana fio mai fa mai langa mana onga pitu tasi le langi ina ia le whano o e ma i le Taeao le asi e fio o Yesu o le a se mana onga o le alofa fa mai fa poe ane tau fasu vala o le whatua tua ia te ia e le whasalaina o ia a o le whatua tua ua no fo sala nei lava o ia a wa ele i fatua tua lava ia i le ingoa o le atali e toa tasi o le atua o le Taeao nei e te le ialu i o ngā ruenga nei Taeao i e loa e te ruo mo ruo o fatas mai fatua tua e le suafo o le atua e le aisesi suafo e mo wheno whaolaina ua na o le suafo Yesu ma fuana e whautuina le Taeao SISDAC fatua tua ia Yesu Christ wana o Yesu e te orai e te le ola i si loto e le whaolaina o i se whiwhiau e le whaolaina o i lo tōrua e le whaolaina o i le morungo o lo tofi pe tofi pe te le tofi a e whatua tua ia Yesu Christ ma e whia me whi mai Yesu wana o Yesu e te orai whio Yesu le langi tā pena le no me o lalo nei lo sa tātou no o le tātou no moni nei le langi le fame ye au de Taeao nei na faatino ina le alofo Yesu i o le ase mano ongo le alofo o le mano ongo pito tasi uoe le Taeao nei ina ia le whano se tasi e whaatua tua ia te ia e te whanau tō tasi uoe e te oti tō tasi e te tū tō tasi e te tali tō tasi le Taeao ma le ase e whio ma Yesu mai tusi o whalinga o te waweru atu ma le tau o te tau i tō tasi e tusa ma lana whai Belo le mana ongo e au le Taeao nei a wau whapea lawa no lo wha mai o le atua le lalolai o iau mai rona atari i pele tō tasi o Yesu lea ina ia le whano oi malo ai a ia maua ia le ola e whawau Melo le utua le au le Taeao nei SISDAC whatua tua ia Yesu Christ tali tonu ia Yesu Christ tali tonu malo mauti noa ia Yesu Christ aua ma le masal sal wa na o Yesu e te olai Puru mai tu au foi o tatu talo lo matu te mai o le langi vi ia la o fio ni Taeao la ftai lo lo fa lo wang le matu fa longa lo fina ngalo ni Taeao le ia fa ftai na o foi na mai ai le sui fu mo le lo walo
o le mana onga ia o nei whano pe o ti mātou i le Taeao ma le asu e fio mai ai. Whaamunia le tāpe atu o lo nuk ma lau whanau whea lava se tafa o le nei ke lope o lo au na mangaru ai ia iei lo wanga li lei fe au matiu te le nei aso a mati le manuia whai o le manuia mai ate o e whaamunia se o mātou teitei au au whalitua ma le Ngaluega au au iei lo wanga li lei nisi foi o lo mamai mātou wore lau fio se e whaamalo ina e ale lo mana whaamangalo ni o mātou se mo ni o mātou o leu ona o Yesu o le mavala au tuai nei. Amen.